Fut d'épines couronnée. Salut tous les frères et les sœurs, les fidèles du temple du Calvaire. Greetings to brothers and sisters and members of the Calvary Temple. Medo gbe na. Pandémie, mais nous avons notre Seigneur qui est vivant. Nous devons nous réjouir parce qu'il vit. In spite of Amen. the COVID-19, we are alive because our Jesus is alive. Togbɔ be míele dɔléle ƒe ɣeyiɣi sesẽwo me tom gɔ̃ hã la, míele Mawu gbagbe ɖe si le agbe la subɔm. Malgré ce confinement, notre foi n'est pas confinée, notre voix est vivante toujours. Our faith is not confined. Our Lord is alive forever. Togbɔ be míetu mía ɖokuiwo ɖe aƒeme ŋkeke yawo me gɔ̃ hã la, míaƒe gbewo ya wometu wo ɖe xɔ Et me. la Bible a dit en toutes choses, chantez, louez, célébrez le Seigneur. The Bible says in all things, sing and celebrate the Lord. Eye Biblia gblɔ bena le nuwo katã me la, midi ha miakafu Yehowa. Frères et sœurs, c'est le moment de faire revivre ta foi. Brothers and Amen. sisters, this is the time to make your faith to come to life again. Nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu, ɣeyiɣie nye si bena nàna wò xɔse nagbɔ agbe. Ce n'est pas le moment de dormir spirituellement, mais de se réveiller et vivre en Christ. This is not a time for spiritual slumber. It is a time to live in Christ again. Menye alɔdɔdɔ ƒe ɣeyiɣie nye sia o, ke boŋ agbenɔnɔ le Kristo me ƒe ɣeyiɣie nye si. Nous célébrons, nous commémorons la résurrection de notre Seigneur Jésus-Christ. Here we are commemorating the resurrection of our Lord Jesus Christ. Míele míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe fɔfɔ ɖe tsitre ƒe azã ɖum. Il faut se réjouir And so you have to rejoice Edzi nedzɔ o, parce qu'il a fait de grandes choses. because he accomplished mighty things. elabena ewɔ nu gãwo. Sa mort a donné et a fait revivre beaucoup de personnes. His death brought many people back to life. Eƒe ku gbɔ agbe ame geɖewo. À travers sa mort, nous avons la vie. Through his death, we have life. Amen. To eƒe ku mea, agbe su mía Nous si. avons la santé. We have health. Lãmesesẽ su mía Nos si. malédictions ont été détruites, ôtées complètement. Our curses are destroyed and thrown away completely. Míaƒe fiƒodewo katã gbã gudugudu. Ce matin, je t'exhorte de se réjouir en Christ. Morning, I Amen. encourage you to rejoice in the Lord. Ŋdi ya mekpe wò bena nàkpɔ dzidzɔ le Aƒetɔ la me. Nous allons partager quelques moments la parole de Dieu sur la résurrection de notre Seigneur For Jésus-Christ. a moment, we are going to share the word of God on the resurrection of Jesus Christ. Ke na ɣeyiɣi vi ɖe la, míama Mawu ƒe nya si ku ɖe míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe tsitretiti la ŋu. Lisons ensemble dans 1 Corinthiens 15, 1 à 4. Let's go to the book of 1 Corinthians chapter 15, verses 1 to 4. Míaxlẽ nu le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50 ƒe kpukpui gbã va se ɖe enelia 1 me. Corinthiens 15, 1 à 4. 1 Corinthians chapter 15, reading from verse 1 to 4. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 50lia ƒe kpukpui gbã yi ɖe enelia Ça dzi. nous parle de la résurrection de notre Seigneur Here Jésus-Christ. it's about the resurrection of the Lord Jesus Christ. Ele nu ƒom na mí ku ɖe míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe tsitretiti la L'apôtre ŋuti. Paul dit, je vous rappelle, frères, l'évangile que je vous avais annoncé, que vous avez reçu, dans lequel vous avez persévéré, par lequel vous êtes sauvés, si vous le retenez tel que je vous l'ai annoncé. Autrement, vous auriez cru en vain. Je vous ai enseigné avant tout, comme je l'avais fait, comme je l'avais aussi reçu, que Christ est mort pour nos péchés selon les Écritures, qu'il a été enseveli, qu'il est ressuscité le troisième jour selon les Écritures. Amen. Here the Apostle Paul wrote, Moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also ye have received, and wherein ye stand, by which also ye are saved, if ye keep in memory that I preached unto you, unless you have believed in vain. For I declared unto you first of all that which I also received, how that Christ died for our sins according to the scriptures, and that he was buried, and that he rose again the third day according to the scriptures. Amen. Amen. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 50 ƒe kpukpui ene gbãtɔwo. Ke nɔviwo, mena mienya nya nyuie si megblɔ fia mi, si miexɔ hã. Esime mietsi tre ɖo hã, si me woxɔ mi ɖe agbe le hã, ne mielée ɖe asi abe ale si metsɔ nyanyui la gblɔ fia mi ene la, anye ne miexɔ edzi se dzodzro o, elabena nu si nye hã mexɔ la, metsɔ de asi na mi gbagbiagbã bena Kristo ku le mía nu vɔ̃wo ŋuti le ŋɔŋlɔ la nu, eye bena woɖii, eye bena wogafɔe ɖe tsitre tso ame kukuwo dome le ŋkeke etɔ̃a gbe le ŋɔŋlɔ la nu. Amen. Amen. Allons-y au verset 13 et 14. Now let's go to the same chapter, verses 13 and 14. Míayi kpukpui 13 kple 14 hã dzi. S'il n'y a point de résurrection des morts, Christ non plus n'est point ressuscité. Et si Christ n'est pas ressuscité, notre prédication est donc vaine et notre foi est aussi vaine. Amen. If there be no resurrection of the dead, then is Christ not risen. And if Christ be not risen, then is our preaching vain, and our faith also vain. Kpukpui 13 kple 14 gblɔ bena ke ne ame kukuwo ƒe tsitretsitsi aɖeke meli o la, ekema Kristo hã metsitre o. Ke ne Kristo metsitre o la, ekema míaƒe gbeƒãɖeɖe enye dzodzro eye míaƒe xɔse hã enye dzodzro. Que Amen. Dieu te bénisse ce matin. May the Amen. Lord bless you this morning. Ke Mawu ne yra wò Que ŋdi ya. cette parole te fasse du bien. May this word do you good. Enyanyui sia ne wɔ nyui na wò. Et le thème que nous avons choisi est que la résurrection de Jésus-Christ, base de notre foi. The thing we are speaking on this morning is the resurrection of Jesus Christ, the foundation of our faith. Etanya si míeda ɖi ŋdi ya enye bena míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi si nye míaƒe xɔse ƒe gɔmeɖokpe. Écoute-moi bien, la résurrection de Jésus-Christ, c'est la base de la foi chrétiennité. Listen carefully, the resurrection of Jesus Christ is the foundation of Christianity. Nɔvi ɖo tom nyuie elabena Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi la eyae nye Kristotɔwo ƒe xɔse ƒe gɔmeɖokpe. L'apôtre Paul dit aux Corinthiens, je vous rappelle, frère, l'évangile que je vous ai annoncé. Apostle Paul told the Corinthians, brethren, I remind you of the gospel I preached to you. Apostolo Paulo gblɔ na Korintotɔwo bena nyanyui si mexɔ si ƒe gbeƒã meɖe na mi. Dans lequel vous avez persévéré. In which you persevere. Esime mieku kutri le. Est-ce que tu persévères dans cet évangile, même dans cette situation? Are you persevering in the gospel, even in the prevailing situation? Ɖe nekpɔtɔ le kutri kum le nyanyui sia me le xaxa ɣeyiɣiawo ya me hã. Il dit par lequel vous êtes sauvés. Et si vous le retenez tel que je vous l'ai annoncé, autrement, vous auriez cru en vain. He said it is by this gospel that you are saved. If you hold firm unto it, otherwise you would have believed in vain. Ebe nyanyui si ƒe gbeƒã meɖe na mi, si miedzi xɔ, si dzi miexɔ se, ne menye nenema o la, miaƒe xɔse anye dzodzro. J'ose croire que tu l'as gardé sérieusement. I dare believe that you are keeping the faith. Medi be maxɔ se bena elé xɔse sia me ɖe asi Malgré sesĩe. ces ténèbres, ces situations que le monde entier s'est plongé, frère, toi tu l'as gardé sérieusement. In spite of the situation that the whole world will find itself in, I believe, brothers and sisters, that you are holding jealously to your faith. Togbɔ be xexea katã le ɣeyiɣi sesẽ vɔ̃ɖi ya me tom gɔ̃ hã la, medi be maxɔe se bena wò ya ekpɔtɔ lé xɔse ƒe nya sia me ɖe asi sesĩe. D'ailleurs, même je te fais savoir que ce n'est pas la fin du monde. I'd like you to understand that COVID-19 is not the end of the world. Ke medi bena mana nanya bena edɔ vɔ̃ɖi sia ƒe xexeme vava la mekpɔ nye xexea me ƒe nuwuwu Mais gade comme o. lui-même il a dit dans sa parole, il y a un temps pour toutes choses. As he himself said in his word, there is a time for everything. Ke Mawu ŋutɔ gblɔ le eƒe nya la me bena ɣeyiɣi li na nu sia nu. Voici un autre temps où l'église doit persévérer. Now, this is another time for the church to persevere. Ɣeyiɣi bubue nye si na hamea bena wòaku kutri. Le monde entier célèbre la Pâque. The world over, today, Easter is being commemorated. Xexea katã godoo le ŋkeke sia dzi la le ŋutitoto zã ɖum. Pâque dérivé d'un verbe hébreu qui signifie passer outre ou être épargné. Easter, which in the Hebrew language means pass over or to be saved. Ŋutitoto alo Easter ƒe azã si ɖum míele la le Hebrigbe me la, woɖe gɔme gblɔ bena woato ŋuwò ava yi. C'est la première des trois solennités annuelles à l'occasion par laquelle le peuple d'Israël devait se présenter au temple chaque jour. It is one of the three solemnal feasts during which every Israelite have to appear to the temple. Esiae nye Israelviwo ƒe ŋuti azãɖuɖu kɔkɔe etɔ̃wo dometɔ ɖeka si me ye dukɔa katã ɖo la va kpe ta kɔkɔe le Mawu ƒe aƒe La me. Pâque s'appelait aussi fête des pains sans levain. The Easter is also referred to as the period of the feast of unleavened bread. Eye ŋutitoto ƒe azã sia la wogayɔe hã bena azã si nye abolo maʋamaʋã ƒe ŋkeke Elle nyui. fut instituée par vraiment un jour ou bien une histoire très importante. It was instituted through a very important story. Eye esia nye ŋutinya si he nuɖoanyi vevie tɔxɛ ɖe va na C'était mí. la plaie finale que le peuple d'Israël devait sortir d'Égypte. It was the last plague that had to come upon Egypt before Israel was released. Esia nye ɣeyiɣi si me ye wotsɔ evɔ gã mamlɛtɔ ƒo Egipte dukɔa bena woaɖe Israelviwo do Dieu go. avait dit au peuple d'Israël, vous devez rester dans vos chambres, dans votre maison cette nuit-là. Donc tout le peuple d'Israël, chaque famille devait être confinée dans la maison. God told the Israelites that they had to remain indoors that night. And so every Israelite was indoors that night. Mawu gblɔ na Israelviwo bena le zã ma me la, mia dometɔ ɖe sia ɖe ɖo la tu eƒe eɖokui ɖe xɔ me le eɖokui gbɔ atu Personne ne eɖokui. devait sortir. Nobody was to come out. Eye ame ɖeke meɖo la do go o. Parce qu'une situation terrible, dramatique devait se passer. Because a very dramatic, terrible situation was about to be played Elabena out. nɔnɔme dziŋɔ sẽŋu ɖe gbɔna dzɔdzɔ ge le zã ma me. C'est le jour et c'est cette nuit-là que vraiment l'ange de la mort a frappé vraiment les fils des Égyptiens, mais a épargné les It was Israélites. that day, particularly Amen. that night, that the angel of death went through Egypt, striking every firstborn of Egypt, but spared all the firstborn of Israel. Amen. Ezã ma me ke mawudɔla si nye eku ƒe dɔla la to Egipte nyigba dzi va yi eye wòwu Egiptetɔwo ƒe ŋgɔgbeviwo katã vɔ wòɖe Israelviwo ɖa ɖe aga. Mais il y avait un signe. But there was a sign. Vɔ dzesi ɖe nɔ anyi. Parce que le Dieu avait dit, vous devez tuer un agneau et mettre le sang sur le linteau de vos portes. Because God told them to slaughter a lamb and then paint their lintels with the blood. Vɔ eyi me wònye bena Yehowa gblɔ na Israelviwo bena miɖo la wu alẽvi eye alẽvi ƒe ʋua la miatsɔe asisi ɖe miaƒe ʋɔtrutiawo ŋu. C'est là la victoire de l'Église aujourd'hui. That was the victory of the church today. Esia nye hamea ƒe dziɖuɖu egbe. C'est ça que nous commémorons, la résurrection de Jésus-Christ. That is what we commemorate today, the resurrection of Jesus Christ. Esiae nye Yesu Kristo ƒe tsitretiti ƒe azã si ɖum míele egbe. Jésus est mort sur la croix du Calvaire. Jesus died on the Calvary. Yesu ku ɖe Kalvaria to la dzi. Le sang est versé. There he shed his blood. Eƒe ʋu kɔ ɖe Et anyi. c'est le sang de Jésus qui nous a expié de tout péché, de toute maladie, de toute malédiction. And it is Amen. the blood of Jesus Christ that saved us from every sin, from every curse, from every disease. Eye wònye Yesu Kristo ƒe ʋu sia si kɔ ɖe Kalvaria to la dzi la, eya ye ɖe mí tso dɔléle, efuwɔme, efiƒodewo katã me. C'est un signe très très important pour l'Église. It's a very important sign for the church. Enye dzesi vevi aɖe na hamea. Que le sang du Fils de Dieu a versé à la croix. That the blood of the Son of God was shed Nye Yesu Kristo ƒe ʋu si wokɔ ɖe Kalvaria to Pour ŋuti toute atitsoga ŋu. l'humanité. for the entire. entire humanity. Na amegbetɔ ƒomea katã. Et il a dit à tous ceux qui l'ont reçu, I said to as many as receive him, Eye wògblɔ bena ame geɖe ale si nu xɔe la, à tous ceux qui ont compris qu'ils sont des pécheurs, as many as understand that they are sinners, ame siwo katã se gɔme bena nu vɔ̃ à wɔla tous ceux qui yewo nyea, ont compris qu'ils sont éloignés de Dieu, to as many as understand that they are very far away from God, ame siwo katã se gɔme bena yewo nye nu vɔ̃ wɔlawo eye yewo te ɖa boo le Mawu gbɔa. s'ils l'ont reçu comme leur sauveur personnel, ils sont devenus enfants de Dieu. As many Amen. as receive him as their personal Lord and Savior, they become children of God. Eye ne woxɔe abe wo ŋutɔ ƒe ɖela kple aƒetɔ enea, ekema wozu Mawu viwo. La résurrection de Jésus-Christ, c'est le retour de Christ à une vie corporelle glorifiée après la mort, après 3 jours. The resurrection of Jesus Christ and his coming back in a corporal form, in a bodily form after 3 days. Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi eyae nye eƒe gbɔgbɔ va agbe, tɔtrɔ va agbe le esime ye wòku eye woɖi le ŋkeke etɔ̃a megbe. Et c'est là la base même de l'évangile. And that is Amen. the foundation of the gospel. Eye esia ŋutɔ gɔ̃ hã nye xɔse nyanyuie la ƒe xɔse ƒe Crois-tu gɔmeɖokpe. crois-tu cela? Do you believe that? Ɖe ne le esia dzi xɔm le Crois-tu sesema? cela, frères et sœurs? Do you believe that Jesus died and rose again, brothers and sisters? Nɔvi ŋutsu, nɔvi nyɔnu, ɖe ne le Yesu Kristo ƒe tsitretsitsi sia dzi xɔm le sesema? Jésus est mort, il est ressuscité. Jesus died and he rose Alléluia. again. Yesu ku eye wògafɔ ke. Et ma prière ce matin, tout ce qui est mort en toi doit ressusciter. And I pray that Yesu this Kristo morning, ƒe ŋkɔme. everything that is dead in your life come back to life again. Eye nye gbedodoɖa ɖe ta wò ŋdi ya nye bena nu sia nu si ku le agbewò me la negatrɔ gbɔ agbe. Sans ce fait glorieux, notre foi serait absolument vaine. Without this glorious act, our faith would have been in vain. Edɔ gã ŋutikɔkɔe dɔ gã sia ƒe mevava manɔe me la, ekema míaƒe xɔsea hã enye dzodzro. Réjouis-toi parce que tu adores un Dieu vivant. Amen. But rejoice because you serve a living God. Edzi ne dzɔ o elabena nele Mawu gbagbe ɖe subɔm. Beaucoup de personnes se sont réclamées des grands prophètes de Dieu. Ils sont morts, ils ne sont jamais revenus à la vie. Many people that claim to being great prophets of God, they died and never came back to life. Ame geɖewo yɔ wo ɖokuiwo bena yewo nye Mawu ƒe dɔwɔla gãgãwo, nyagblɔɖila gãgãwo, gake yewo kua, womete ŋu gafɔ ɖe tsitre o. Dans leur tombe, si on fouille, c'est les os qui sont dedans. If you go to their tomb, you open it, you will see only their bones. Ne eva yi kaka woƒe yɔdo me egbe egbea, akpɔ woƒe ƒuwo. Mais une chose très importante, notre Seigneur Jésus-Christ, son corps n'a pas passé par la pourriture. Alléluia. One thing very important. Our Lord Jesus Christ, his body never went through decay. Vɔ nu si nye nu vevi aɖe si dzɔ enye bena míaƒetɔ Yesu Kristo ya eƒe ŋutilã menyinyɔ le anyigba me o. Le corps de notre Seigneur Jésus-Christ n'est jamais décomposé. The body of our Lord Jesus Christ never, never decomposed. Amen. Míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutilã ya menyinyɔ kpɔ gbeɖe le yɔdo me o. C'est pourquoi la parole de Dieu nous dit qu'à la veille, nous avons vu que les femmes se sont présentées à la tombe pour l'embaumer. That is why the Bible tells us that on the eve, the women went to the tomb to anoint his body. Eya ta Biblia gblɔ na mi bena le ŋufɔke ŋdi kanya la, nyɔnuwo yi ɖe yɔdo la gbɔ bena yewoava yi si ami ʋeʋẽ na eƒe ŋutilã. Très perplexés, très vraiment en pleurs, Jésus même l'a dit, qui cherchez-vous? They were so much Amen. Perplexed and weeping when Jesus himself appeared to them, asking them, "Who are you looking for?" Eyi me wonɔ nu xam nɔ avi fam le yɔdoa gbɔa, Yesu Kristo ŋutɔ do ɖe ɖokui fia wo bena meka di miele o, nu ka ƒe avi fam miele Qui o? vous cherchez? Who are you looking for? Meka di miele o? Il n'est plus dans la tombe. He is no longer in the Alléluia. tomb. Meka le yɔdo me Nous o. n'adorons pas un Jésus qui est la tombe. Amen. Are you worshiping a Jesus that is still in the tomb? Nɔvi ŋutsu, nɔvi nyɔnu, mi. Miegale Yesu Kristo aɖe si le yɔdo me la subɔm o. Il y a des gens qui font des pèlerinages pour aller vraiment en Israël, pour voir la tombe même. Malheureusement, il y a beaucoup de tombes. Quel tombeau qui est la vérité? Now, there are many people that go on Hallelujah. pilgrimage to Israel to see the tomb. And unfortunately, there are so many tombs in Israel. But which of these tombs speak the truth? Nɔviwo, ame geɖewo yina Israel nyigba dzi abe mɔzɔlawo ene be yewoava yi kpɔ nuteƒe eye wokpɔna yɔdo geɖewo gblɔ be Yesu tɔ ye, ke ekae nye yɔdo vavã la o? Tu n'as pas besoin d'aller en Israël pour voir la tombe. You don't need to go Hallelujah. to Israel to see the tomb. Mehiã na wo bena nayi Israel bena yeava yi kpɔ Yesu ƒe yɔdo o. Jésus est ressuscité. Jesus Amen. is risen. Yesu Kristo fɔ ɖe Il tsitre. vit. He is alive. Ele agbe. Il est à la Hallelujah. droite du Père, il intercède pour toi. He is at the Amen. right hand of the Father interceding for you. Ele fofo la ƒe ɖusi me le nya xɔm ɖe akɔ na o. Hallelujah. Vous savez, quand Jésus était à la tombe, You know that when Jesus was in the tomb, Minya esime Yesu nɔ yɔdo mea, le monde s'est trompé. the world was deceived. xixia ble eɖokui. Ils pensent qu'ils peuvent garder Jésus. The world thought that they could keep Jesus in the tomb. Wobui bena Yesu la yewoate ŋu alée ɖe yɔdo me da Ils ɖi. pensent qu'ils peuvent étouffer Dieu. They thought that they can strangle the Lord. Wobui bena yewoate ŋu atsi gbɔgbɔ ɖe ƒo na Mawu. Ils pensent que Jésus est toujours dans la They tombe. thought that Jesus will remain in the tomb. Wobui bena Yesu gakpɔtɔ le yɔdo me ko. Ils sont venus voir Pilate. They went to see Pilate. Eye wova yi kpɔ Pilato. Ils ont dit à cet homme imposteur avait dit que le troisième il va ressusciter. They told Pilate, you see that impostor? He said he will rise again on the third day. Wogblɔ na Pilato bena he ŋutsu ya ɖe egblɔ le eƒe agbenɔyi bena ne ye kua yeagafɔ. Donc il faut que nous puissions mettre la garde And pour so we qu'il ne need puisse pas to- ressusciter. Safeguard, give security to the tomb. Eya ta na míaɖo dzɔlawo asrafowo ɖe yɔdo la nu bena ne wòagava si dzo. Et Pilate a dit, allez-y, gardez comme vous vraiment vous le dites vous-même, vous avez la garde. Pilate told them, go ahead, secure the tomb as best as you know. E Pilato gblɔ na wo bena mi he yi asrafohawo le mia si mina ne woadzɔ yɔdo Ils la ŋu. s'en allèrent et s'assuraient vraiment du sépulcre au moyen de la garde après avoir scellé la pierre. They went. They made sure that the sepulchre, that the grave was well protected. They posted soldiers as guards and then sealed the tomb. Woyi eye esime wotre yɔdokpea nu vɔ la woɖo dzɔlawo ɖe ŋuti. Après le sabbat, à l'aube vraiment du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent vraiment au sépulcre. After the Sabbath, very early in the morning of the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary hurried down to the grave place. Le ŋkeke si dze sabati yome ƒe ŋdi kanye fɔŋli la, Marie Magdalene kpakple Maria keme woyi bena yewoayi kpɔ Yesu le yɔdo la nu. La Bible a dit qu'il y a un grand tremblement de terre. And the Bible said that there was a violent earthquake. Hallelujah. Biblia gblɔ bena anyigba ʋuʋu sesĩe. Un ange est descendu du ciel, il a roulé cette pierre. Amen. And the angel of the Lord came down from heaven and rolled away Eye the stone that Biblia was used to roll over the tomb. Amen. Eye Biblia gblɔ bena mawudɔla ɖe ɖi tso dziƒo eye wòmli ekpe si wokɔ tre yɔdo la nu la ɖa. Son aspect était comme vraiment l'éclair et son vêtement blanc comme la neige. The angel was shining as lightning, and his clothes were as white as the snow. Eye Biblia gblɔ bena eƒe awu nɔ dzo sim kamkam eye eƒe kekle nɔ abe sino ene. Les gardes ont tremblé. And the guards trembled. Dzɔlawo vɔ̃ ŋutɔŋutɔ. Ils ont tremblé. They trembled. Wodzo nyanyanya. Mais l'ange prit la parole et dit vraiment aux femmes, pour vous, ne craignez pas. But the Amen. angel addressed the women. You women, fear not. Vɔ mawudɔla la ƒo nu kple nyɔnuawo gblɔ na wo bena ke miawo la migavɔ̃ o. Car je sais qui vous cherchez. Vous cherchez Jésus crucifié. Because I Amen. Know who you are looking for. You are looking for Jesus, the crucified Christ. Elabena menya ame si dim miele miele Yesu Kristo si woka ɖe ati ŋuti la Il dim. n'est point ici, il est ressuscité comme il avait dit. Alléluia. Venez, voyez là où il était couché. Il n'y a rien. Amen. He is no longer here. He is risen as he told you. Now come and see where they led him. There is nothing there. He is no longer there. Ebe miva kpɔ ɖa afi si wokɔe mlɔe nye si megali o efɔ ɖe tsitre Il abe ale si est wogblɔe ene. ressuscité. He is risen. Efɔ ɖe tsitre. Ils ont mis la garde, ils ont mis la grosse pierre, mais il est ressuscité. Alléluia. Even though they posted watchmen, even though they sealed the tomb, yet the Son of God rose. Et je peux Ɛɛ dire, wotsɔ dzɔlawo ɖo yɔdo la nu wotre yɔdo kpe la gake Yesu Kristoa efɔ ɖe tsitre. Et je peux dire, And I can say, Eye mate ŋu gblɔ gɔ̃ hã pour bena notre santé et la santé des autres, on a fermé d'abord les temples. For our health and for the health of every other person, the church meeting places has been closed down. Eye magblɔ hã bena le míawo míaƒe lãmesesẽ kple ame bubu mamlɛwo ƒe lãmesesẽ ƒe dedienɔnɔ ta la wotu míaƒe gbedoxɔwoe gbea. Jésus vit en toi, on ne l'a pas fermé. But then, Amen. Jesus is alive in you. He is Hallelujah. not locked up. Yi magblɔ na wo be Yesu Kristo le agbe le me o eya ya wometu ʋɔtru ɖe On nu n'a o. pas fermé Jésus à moi, il vit. Amen. Jesus is not locked up in me. He is alive. Wometu ʋɔ ɖe Yesu nu le menye o ele agbe. Et c'est pourquoi chaque chrétien doit comprendre: la base de ma foi, c'est que Jésus est ressuscité, il vit et je dois vivre. That is Amen. why every Christian must understand the foundation of his faith. Jesus Christ is alive in me, and therefore me, I will live. Amen. Eya ta kristotɔ xɔsetɔ ɖe sia ɖe ɖo la se gɔme bena Yesu Kristo ƒe tsitretiti la eyae nye nye ƒe dzixɔse ƒe gɔmeɖokpe Yesu Kristo le agbe le menye eya ta nye hã manɔ gbegodo. L'autre point que je voulais qu'on puisse voir ici, Another point I would like us to look at. Ɖoƒe bubu yi ke medi bena míalé ŋku ɖe ŋuti le afi on a sia. voulu empêcher d'annoncer la résurrection de Jésus. They attempted to prevent the proclamation, the publication of the resurrection of Jesus Christ. Eye wodze agbagba wɔ ɖe sia ɖe bena woagaɖe gbeƒã Yesu Kristo ƒe tsitretiti agblɔ bena efɔ vavã o. Après une mort dûment constatée et toutes les précautions prises par les autorités pour empêcher toute la supercherie, nous voyons que malgré tout, Jésus est ressuscité et les gars disent: on ne peut pas se taire. Amen. After all that they did, after all the precautions they put in place to make sure that Jesus did not rise, we see that Jesus rose. Togbɔ be woto mɔnu geɖe amebeble ƒe mɔnu aye ƒe mɔnu vovovowo bena yewoaxe mɔ be womegaɖe gbeƒã bena Yesu Kristo efɔ ɖe tsitre vavã o hã la Yesu Kristo efɔ ɖe tsitre eye amewo katã wodze si. Le fait de la résurrection surabondamment, hein, a prouvé le témoignage de nombre de personnes: Jésus vit. Amen. The resurrection is more than abundantly proved by the testimonies of many that Jesus is alive. Ee, míaƒe ŋgɔgbedoawo ame gbãtɔwo yiwo ke nɔ eŋuti la woɖe gbeƒãe zi geɖe kple kpeɖodzi gblɔ bena Yesu Kristoa efɔ ɖe tsitre vavã. Ils ont voulu étouffer les gardes par l'argent. They wanted to silence the guards by giving them money. Wodi bena yewoamia nu na asrafohawo kpakple ga. Et aujourd'hui, toujours, on veut étouffer l'église. And up till today, there are many attempts to stifle, to Eye keep the gbea church hã silent. wogale agbagba geɖewo dzem bena yewoatu tsɔtsia ne wòazi ɖoɖoe. Toujours, on veut étouffer, ne parlez pas de lui. Every day, people are looking for means to stop the message of the Christ. Ɣesia yi zi geɖe la wodzana agbagba bena migaɖe gbeƒã le Yesu Kristoa ŋuti o. Beaucoup disent: c'est une histoire qu'on a racontée, on a fabriquée. Many people say that it's a moonlight story. Ame geɖewo gblɔna bena o ŋutinya nyatotoe glinya ko wònye woto na mi. Frères et sœurs, Brothers and sisters, Nɔviŋutsu kple nɔvinyɔnuwo. Je t'exhorte comme cet aveugle vraiment qui était né de naissance à témoigner, tu peux les répondre ainsi aussi. Amen. I encourage you, brothers and sisters. You can respond to as many as don't want you to speak about the gospel of Christ, just the same way that the man that was born blind responded to those that questioned him. Nɔviŋutsu, nɔvinyɔnu, maxlɔ̃ nu wo bena wò hã ate ŋu atsɔ dzideƒo aɖo ŋuti na wo abe ŋkugbagbatɔ ma yi ke kpɔ nu ene gblɔ bena. Ils ont voulu l'étouffer et ils ont dit: qui t'a guéri? They wanted to make him to be silent, and so they threatened him with a question: Who did you say healed you? Wodze agbagba bena yewoatsi nya ɖe nu, wobiae bena meka tutu eyɔ dɔ o. Même les parents qui ont été témoins, qui savent que leur enfant était né aveugle et qu'ils voient à cause de la peur, dit qu'il est grand, lui-même il peut répondre. Even the man's parents who are witnesses of the wonderful healing and who are aware that their own child was born blind, they were afraid and they could not answer for him. And so they told the people, he is of age. Ask him. Ŋkugbagbãtɔ ya ƒe dzilawo ŋutɔ gɔ̃ hã le vɔvɔ̃ ta la eyi me wobia wo enya nyuie bena yewo vi la yewo dzi ŋkugbagba hafi azɔ ele nu kpɔm hã la vɔvɔ̃ na nunɔlawo ta la eye wobia wo be ao eti mibia ya ŋutɔ ne wòaɖo ŋuti na mi. L'aveugle qui a recouvert sa vue a dit, je connais une chose. J'étais aveugle, maintenant je vois. The man that was born Alléluia. blind responded to them by saying, one thing I know, I was blind, now I can see. Amen. Ŋkugbagbatɔ la ame si nya nyuie bena wodzi ye ŋkugbagba e hafi azɔ ye le nu kpɔm. Eɖo ŋu na wo bena nu ɖeka ko ya ye nya ye bena wodzi ye ŋkugbagba tsã. Vɔ fifia ya yeƒe ŋku ʋu ye le nu kpɔm. Et il a dit, c'est Jésus qui m'a reçu, qui m'a donné la vue. And he told them, it is Jesus that restored my sight. Eye wòɖo ŋu na wo bena ame ma yi woyɔna be Yesu la eyae na ye le nu Si kpɔm. vous ne le reconnaissez pas comme sauveur, c'est lui qui m'a ressuscité, c'est lui qui m'a donné la vie. Amen. Even if you don't acknowledge him as the Savior, he is the one that restored my sight. Ne miawo ya mi medze sii bena enye nyagblɔɖila, enye ɖela oa, nye ya menya bena eyae nam nye ŋku ʋu mele nu kpɔm. Beaucoup de femmes ont vu Jésus. Many women saw Jesus. Nyɔnu geɖewo kpɔ Yesu. Pierre, Jean, Thomas, les grands anciens, les disciples sur le chemin d'Emmaüs, les 500 frères ont vu Jésus après sa résurrection. Amen. Peter, John, Thomas, they have more than 500 disciples that were gathered together. All these saw the Lord after his resurrection. Nyɔnu geɖewo, nusrɔ̃lawo, Petro, Thomas, Filipo, eye geɖewo nusrɔ̃lawo ƒo ƒu wo ame alafa atɔ̃wo katã wokpɔ Yesu Kristo fɔ ɖe tsitre. Ce dernier point que je voulais vous dire, And the last point I would like to talk. Eɖoƒe mamlɛa yi ŋuti madi be maƒo nu le na mia. l'Église n'a rien forgé. The church did not make up anything. Hamea metu naneke eye wòkpae va gblɔ na Les mi o. disciples, loin de forger eux-mêmes des apparitions imaginaires, The disciples were very far from drawing up an imaginary appearance or apparition, please. Ye nusrɔ̃lawoa boo te ɖa le susu ma yi ke bena woa ŋutɔ woava kpa nya, adi nya ɖe ava gblɔ na amewo bo. L'Église d'aujourd'hui n'a rien vraiment forgé des situations imaginaires sur la résurrection de Jésus. The church of the Hallelujah. Lord today did not forge anything or did not bring up an imagination about the resurrection of Jesus Christ. Hamea ma kpɔ viɖe aɖeke le yi me eya ŋutɔ nava yi kpa nya ɖe, adi nya ɖe, ŋuti nya ɖe, ava tsɔ tu tsitre agblɔ na amewo ku ɖe Yesu ƒe tsitretiti ŋuti. D'ailleurs, mais il y a eu vraiment un temps où Jésus vraiment a vivement a réprimandé l'incrédulité des disciples. There was even a time that Jesus had to reprimand the unbelief of the disciples. Eve me ŋutɔ gɔ̃ hã bena Yesu ka mo na nusrɔ̃lawo le woƒe dzimaxɔse ŋuti. Une telle foi va transformer beaucoup de personnes. And so such faith will transform so many people. Eye xɔse sia la Wotrɔ ame geɖewo ƒe agbe. Et les disciples, les apôtres, quand ils ont compris, ils sont partis, beaucoup sont morts. Et il y a même beaucoup qui sont morts jusqu'au martyre à cause de Jésus. And the disciples, the apostles, when they understood this, they went on their ways proclaiming it. Many of them died. Many of them even had to die as martyrs. Ɛɛ, le sidzedze sia nu nusrɔ̃lawo yi apostolowo yi eye woɖe gbeƒã nyanyuie la wo dome ame geɖewo ku eye woku xɔsetaku. Dans le livre des apôtres, In nous the avons Acts of- vu les actes, la foi très déterminante des apôtres. In the book of the Acts of Apostles in the Bible, we see the determined acts of faith of the apostles. Eye ne míekpɔ dɔwɔwɔ ƒe agbalẽwo me la míakpɔ be xɔsete apostoloawo ɖe woƒe xɔse yi ke wodzi woka ɖo dzi kplikpaa la fia. Et avec cette résurrection, Jésus même a déclaré: Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. And after his resurrection, with this resurrection, Jesus could declare, All powers in heaven and on earth has been given unto me. Eye le tsitretsitsi sia me la Yesu Kristo ŋutɔ ɖe gbeƒã bena kpɔ ɖa wotsɔ ŋusẽwo katã si le dziƒo siwo le anyigba dzi kple anyigba te la katã de Qui asi nam. adore un Seigneur, un Sauveur qui a tout pouvoir. Amen. Assuming the Lord and Savior that has every power, that is almighty. Mawu si subɔm nele la eya nye aƒetɔ si kpɔ ŋusẽ ɖe nuwo katã Est-ce que dzi. tu crois Mawu ŋusẽwo Jésus? katã tɔ la subɔm Est-ce que nele. tu crois et tu sais qu'il a vraiment le pouvoir sur le Covid-19? You Alléluia. believe and you have the faith that he has power over COVID-19. Ɖe nenye fifi la bena aƒetɔ wa ekpɔ ŋusẽ ɖe COVID 89 COVID-19 a dɔlékui ma aƒetɔ wa kpɔ ŋusẽ ɖe dzia. Il a le pouvoir. He has power. Ŋusẽ le si. Il est désormais assis à la droite de Dieu, couronné de gloire et d'honneur. He is Alléluia. seated at the right hand of the Father, crowned with glory and honor. Fifi la la ebɔbɔ nɔ anyi ɖe fofo la ƒe ɖusime le dziƒo eye wotsɔ ŋutikɔkɔe fiakuku nɛ. Pour les chrétiens, la résurrection de Jésus rend possible notre salut. And for Amen. us Christians, the resurrection of the Lord Jesus Christ enhances our salvation. Ŋusẽ me wobɔbɔ nɔ anyi ɖo ke na mi xɔsetɔwo ya la míaƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋutitretsitia eya nye míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ kple agbekpɔmɔnu. Aujourd'hui encore, il y a des chrétiens vraiment persécutés, ridiculisés. Today, there are still Christians facing persecution, being ridiculed. Egbegbe xɔsetɔwo gakpɔ yometiti kple gbɔɖiame le teƒe geɖewo. Il y a des gens qui se moquent du Seigneur Jésus et les caricaturent par des films déshonorants. There are people that mock our Lord Jesus Christ, making dishonorable caricature of him in films. Egbe ame geɖewo gatsɔ Yesu Kristo tsɔ wɔ kata kaka botovi eye wotsɔ eƒe nɔnɔmetatawo kɔ ɖe nɔnɔmetatawo ɖe go yiwo ke nye gbɔɖiame vlodoamenuwo. Frères et sœurs, tu sais pourquoi? Brethren, do you know why? Nɔvi ŋutsu nɔvi nyɔnu enya nu yi ta ya. Le but de te faire douter et de te décourager pour que tu ne puisses pas avoir confiance en lui. All these are to make you doubt and then make you not to have confidence, not to have trust. Enya nu yi ta ya wole siawo katã wɔm bena ɖe yewoaɖe dzi le ƒo na o yewoana ɖikeke na nɔmewo bena ɖe nagagbe nagbe ŋuɖoɖo ɖe Yesu sia ŋuti. Ne regarde pas toutes ces choses. Forget about all these things. Megakpɔ nu yawo katã gbɔ o. Il faut voir tout ce qui s'est passé tout le long de sa mort et de sa résurrection. Just look at all that's happened around his death and resurrection. Ŋutɔ wo ŋku ne nɔ nu siwo katã dzɔ le eƒe ku kpakple eƒe tsitretsitsia katã me. Sur la croix du Calvaire, il se moquait, il dit: c'est fini pour lui. On the cross of Calvary, they mocked him. They said he is done for. Le Calvaria toa dzia le atitsoga ŋutia wonɔ kom wogblɔ nɛ bena kpɔ ɖa etɔ nu vɔ le fi ma. À la tombe, ils ont scellé la pierre, ils ont mis la garde. And the tomb, they sealed it and posted watchmen. Le yɔdoa gbɔa wotre nu wotsɔ dzɔlawo ɖo nu. Mais il est ressuscité. Hallelujah. Vɔ efɔ ɖe tsitre. Il est ressuscité. Etsitre. Il faut chanter, louer le Seigneur. Alléluia. J'adore un Dieu qui est ressuscité. And so Amen. sing and praise this God because I serve a living Lord. Edzi na dzɔ na dzi ha atu aseye akpɔ dzidzɔ agblɔ bena Mawu gbagbe la tu subɔm mele. Je m'adresse à tous les fidèles. I am speaking to every believer. Mele nu ƒom na xɔsetɔwo katã. La Bible nous a tout averti. The Bible already forewarned us Biblia ɖɔ fɔfɔta na mi le nu yawo katã ŋu. Que cette maladie ne nous fasse pas vraiment étrange. Therefore, let this COVID 19 don't appear strange to us. Dɔléle vɔ̃ɖi sia ɖe megadzi ŋɔ na o awɔ na wo abe enu daka na ɖe va kaka o. Mais ce qui serait étrange, c'est quand l'Église va se retirer de la vérité au lieu de s'approcher plus de Dieu. But what will really be strange is seeing the church withdraw itself from the truth instead of approaching the Lord. Vɔ nu si anye ŋɔdzinu anye nu daka na nye si bena ne hamea he ɖe megbe eye wòtasi ŋuɖoɖo ɖe aƒetɔ la ŋuti. C'est quand toi qui as reçu ce salut, tu vas dormir maintenant spirituellement dans la peur, dans le doute. C'est ça qui est dramatique. It is when you that is a believer, you that have called yourself a Christian, when you will fall into spiritual slumber because of the prevailing situation, that is what will be very dramatic. Enu si anye nu vɔ̃ɖi dzi ŋɔ kekeake eya nye bena ewò xɔsetɔ nava de asi alɔdɔdɔ me ada asi le wò xɔse ŋuti agbɔdzɔ. Je t'exhorte ce matin. I encourage you this morning. Mexlɔ nu wo ŋdi ya. La base de la foi de l'Église, c'est la résurrection de Jésus-Christ. Amen. The resurrection of Jesus Christ is the foundation of the faith of the church. Kristo ƒe hamea ƒe gɔmeɖokpe eya nye Yesu Kristo ƒe tsitretiti. Et vos pasteurs au temple du Calvaire pouvaient se placer comme l'apôtre Paul et vous dire, je vous rappelle frères et sœurs l'évangile que je vous ai annoncé, que je vous annonçais avant même Covid-19, dans lequel vous persévériez. And your pastors in Calvary Temple can now address you as if they were the Apostle Paul, saying, Brethren, I declare unto you the gospel which I preached unto you, which also you have received, and wherein you stand even before the COVID-19. Eye miaƒe pastɔwo le Temple du Calvaire katã woate ŋu awɔ ɖeka kple apostolo Paulo agblɔ bena ke nɔviwo mena mienya nyanyuie si megblɔ na mi si miekpɔ se miedzi miexɔ se si nye miaƒe Kristo ƒe ɖaseɖiɖi la si me mitɔ eye miekpɔ ɖeɖe kple agbexɔxɔ le la. Il continue à dire par lequel vous êtes sauvés et vous le retenez tel que je vous l'avais annoncé, autrement vous auriez cru en vain. He continues saying, by which also you are saved, if you keep in memory what was preached to you, otherwise you would have believed in vain. Yedi gblɔ bena ne mielé ɖe. Acclamons Jésus, il en est digne. Jésus en est digne. Il est sorti vainqueur, triomphant. Voilà pourquoi nous sommes assemblés en ce lieu, pour lui rendre un culte qui nous croyons lui sera agréable. Oh, alléluia. Alléluia, alléluia. Jésus est vivant. Alléluia, alléluia. Il a vaincu la mort. Jésus est vivant. Toi ne dépend pas des.